Kwchangma kwlaimani bagwi hor phwnangnani jorao sago hor nangwi tabuk khe belai kheno sakrok hamya wngjak khoroksa chakrajwkni. Patimung Salgra Tripura Hangkor Kodamtola thana bai khopjak Sorospur kami Ponchayat 7 nong ward ni Thekni amchaio. Sago dukhu manmani chakrajwkni mung Semoli Bhattacharjee, umor 46 bisini. Patimungno twiwi chakrajwkni bwsajwk sawi khwnarikha. Sal brum brumni hai kheno phasani horo bini buma nokni nukao hor mwswngwi tongwi tongmani. Aboni kisa ulono bumani chirik khokmani khorang khwnawi phaiwi nukphaikha bumani joto sakrogono hor nangwi khamwi tongkha. Phiyaba bahai khe hor nangkha tabukbo saimanya kho. আমি তো আগুন, তানে আগুন ইয়ে করতাম, ঠান্ডার লাগিয়া। আগুন ফুয়াইতে গিয়া, মানে আগুন উগুন ফুয়ানি শেষ করাইছি, করানির পরে তানে কইছি, "মা, তুমি গিয়া জুকার দেও গিয়া।" মা জুকার দেওয়াত গেছইন, আমি ঘরো আইয়া ঢুকছি। জুকার সরাইয়া দিলাইছি, জুকার দেওয়াত গেছইন গিয়া। ওখান থেকে একটা ফিরিয়া কেমনে তাইন চুলার এখানো আইলা, আমি এটা আর বুঝতে পারলাম না। তার শরীরও কেমনে আগুন লাগলো, আমি বুঝতাম পারলাম না। তান কি সারা শরীরে আগুন লাগছে? তার আস্তা শরীরেও, তার আস্তা শরীরেরও ইয়ে গেছে গিয়া। তারপরে কিভাবে আগুন নিভাইলেন কিভাবে? আগুন দৌড়িয়া আমি গিয়া দেখছি বাইরে আমার বড় দিদিয়ে তানে ইয়ে করছে, জাফটার তাই শাড়ি দিয়া। এরপরে আমি করতে গিয়া তান গার লেপ আছিল, লেপ টানিয়া তানে জড়াইয়া মাটিত ফেলাই দিছি, ফেলাইয়া আগুন নিভাই লিছি। এরপরেও তো মানে ইয়েরে খবর দিছি, ফায়ার ব্রিগেডে খবর দিছি। উনি আপনার কি হয়? আমার মা। কি নাম? শ্যামলী ভট্টাচার্য। Tei khaksa phasingkhe logi logino koktwma rwjakha Premtola hor bwthanai tang bedego. Koktwma manwi hor bwthanai tang bedeni samung khlainairok phaiwi sago dukhu manaino sakam nogo twlangwi thangkha. Aroni simi sak naikolnairok refer khlaikha Dharmanagar Hangkor sakam nogo. Sakam nokni bwkhaktwi saimankha chakrajwkni sakrok 70% no khamwi thangkha hwnwi. Bureau Report, Kokkhorang.